Salom perpulungen ni Tuhan, i bas wari si sendah jumpa ka kita arah perpulungen jabu-jabunta. Meriah ukurta i bas kesetianta man Tuhan, i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu demi minggu. Mari dage sibenaken perpulungenta alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 243. Siraskenlah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulinna, penduliken sikerajan, ku je ukurta min siban. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Ia kal nge pengulunta, si bujur saja man gurunta. E kita ginemgemna ka, si arus ngikut pe tetap. Enggo ipesaina dalin e, ku surga kita la dage. Enggo ipesaina dalin e, ku surga kita la dage. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si negu-negu perdalanen kegeluhen kami, ngataken bujur kami ku bas adep-adepenNdu Tuhan, i bas kerina lias ateNdu si enggo isikapkenNdu man kami. La pernah kami itadingkenNdu, la pernah kami ipediatNdu, nggeluh sisada tanpa pertolongen i bas Kam nari. E maka ngataken bujur tuhu-tuhu kami man baNdu, Tuhan, i bas kesempaten si berekenNdu man kami pulung, i bas jabu-jabu kami, guna ngorati kataNdu, guna mpeteguhi kiniteken kami alu kesaksian i bas Pustaka Si Badia nari, kesaksian perpulungenNdu, bage pe kesaksian anggota keluarga kami kari i bas kami ngelakoken diskusi. E maka Tuhan, KesahNdu si Badia, si negu-negu kami i bas kami ndengkehken kataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda ibuat i bas Kitab Masmur 16 ayat 5 seh 11, bagenda katana, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku. Wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan, erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. TuduhkenNdu man bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Cibarenda me Kata Dibata si jadi palas i bas perpulungen jabu-jabunta. Perpulungen ni Tuhan, i bas tanggal 16 Oktober enda kari si peringeti me hari ulang tahun Moria GBKP si pe-63 tahunken. Arah peringeten ulang tahun Moria kerina, Moria secara khusus, bage pe ngawan perpulungen berefleksi kerna perdalanen kegeluhen Moria, menaken 60 tahun si lewat seh ngesa genduari. Palas renungenta i bas Masmur 16 ayat 5 seh 11 enda, Masmur enda e me Masmur keriahen ukur. I ja pemasmur ngataken bujur man Tuhan i bas pengarak-ngarak Tuhan kegeluhenna. Janah ukapan syukur enda tuhu-tuhu lahir i bas pusuh si mbages nari, maka tuhu-tuhu pemasmur, e me kalak Lewi, mengucap syukur, ncidahken keriahen ukurna i bas Masmur enda. Janah keriahen pemasmur enda ka pe jadi refleksi man banta kerina i bas Moria berulang tahun. Tuhu-tuhu pe meriah kal ukurta, nginget-nginget perdalanen kategori ntah pe lembaga Moria. Mulai kin i bas mena-menana Moria sebagai lembaga, uga kegeluhen pernanden GBKP secara umum, si awalna memang langa bo ngenanami kemajuan-kemajuan, lit i bas ketertindasen, diskriminasi, labo ia ngasup menuntut hakna selaku manusia, seh maka seh genduari, Moria tuhu-tuhu jadi nande si paguh i bas tengah-tengah jabu. Alu e pe, Masmur enda jadi Masmur keriahen i bas hari ulang tahun Moria enda. Perpulungen ni Tuhan, pemasmur ntah pe kaum Lewi i bas konteks enda berefleksi uga ia nggejapken i bas perdalanen kegeluhenna, tuhu-tuhu Dibata ngarak-ngarak ia. E maka sidah ndai i bas ayat 5, nina pemasmur, "O Tuhan, Kam kap kebayakenku." Adina i bas bahasa Indonesia ikataken pewaris ras piala. "Kam kap kebayakenku," nina pemasmur. Kebayaken dalam arti labo erdandanken jumlah materi yang dimiliki oleh pemasmur. Tetapi igejapna maka Dibata e kebayaken rikutken perdalanen sejarah kalak Israel, uga Dibata mbereken taneh man suku-suku Israel si 11 suku, ndatken taneh kerina secara bujur i tengah-tengah taneh Kanaan. Ras kalak Lewi sada suku nari la ibereken Dibata taneh e, erdandanken kalak Lewi ikhususken ngelai i bas Rumah Pertoton, janah tanehna e me rehna i bas perpulungen nari, i bas kalak Israel nari, i je nari me kegeluhenna. E maka, arah Tuhan ngaturken pembagian taneh Kanaan enda ndai alu mehuli ras kalak Lewi, la ndatken taneh Kanaan, tapi Tuhan ncukupi geluhna arah persembahen kalak Israel. Maka iakuina, "Tuhan kap kebayakenku. Tuhan adalah pewarisku, Tuhan adalah pialangku." Kebayaken si erbahanca maka pemasmur tuhu-tuhu merasa puas, bersukacita. Dibata e kebayakenna. Enda me refleksi si mbages i bas kalak Lewi. Janah arah temanta enda ndai, Moria si paguh. Moria pe banci ia paguh i bas kegeluhenna. Adina igejapna makana Dibata e kebayakenna. Labo nominal erta si imilikina si menentuken standar bahwa dia merasa kaya, tetapi bagaimana Tuhan memberikan hidup, Tuhan memberikan jaminan, mereken si iperlukenna, seh maka turah perasaan syukur bahwa memang Tuhan itu adalah kekayaan kita. Em si erbahanca kerina kita lebe kalak Kristen merasa bersukacita, bersyukur, bage pe Moria GBKP secara khusus i bas paksa enda, perasaan bayak i bas Tuhan e me si erbahanca kita paguh. Lang tehndu melala nge sidah i bas pengalamen-pengalamen nggeluh. Melala nge pernanden, la paguh ia. Kurang iakapna lalap. Padahal, adina sitatap ia sibandingken ka mungkin ku bas dirinta, ia secara nominal bayaken mungkin ia, tetapi dia merasa tidak kaya. Moria-moria si bage labo paguh, Moria si bage pasti gampang iderpa ujian-ujian dalam hidupnya. Reh godaan-godaan, mis nge ia runtuh. Adina la kin ia merasa kaya di dalam Tuhan, bayak i bas Tuhan. Jadi mari kerina, khususna Moria-Moria, siidahlah maka Dibata e kebayakenta. Labo kita mpersilahang, maka labo kita perlu ninta kebayaken doni enda, siakui kita perlu. Tetapi yang membuat kita merasa kaya, e me kebayaken i bas Dibata nari. Tole pemasmur pe ngatakensa, Dibata mereken erbage-bage si mehuli man bana, seh makana kiniulin Dibata e lanai tertaktaki. Aminna pe i bas perdalanen kegeluhen kalak Israel, megati kal ia ngenanami erbage-bage peperangen. Ia menghadapi kematian demi kematian di hadapan matanya. Tetapi Tuhan meluputkan umat Israel dari kematian. E maka ikataken pemasmur, "Meriah kal ukurku erdandanken Tuhan e mehuli. BerekenNa pe kami dalan pulah i bas kematen nari." Seterusna, pengakuan pemasmur. Seterusna perpulungen ni Tuhan, pemasmur ngakui makana paguh ia i bas Dibata. I bas perdalanen kegeluhenna, igejapna Dibata negu-negu ia i bas wari-wari si ibentasina. Ikatakenna, "Paguh aku erdandanken Tuhan negu-negu aku i bas wari-wari si kubentasi." Perasaan pemasmur paguh enda labo erdandanken kondisina aman. Labo erdandanken la lit kesuliten-kesuliten i bas tengah-tengah kegeluhen. Tetapi perasaan paguh enda erdandanken lit keyakinen Dibata negu-negu ia i bas wari-wari kegeluhen si ibentasina. Perpulungen ni Tuhan, temanta ndai Moria si paguh. Ketika kita berbicara tentang paguh, ntah pe meteguh, la terundu, la tergoncangken, kita teringat akan keteguhan batu karang. I ja batu karang lalap nge enda iderpa ombak. Erbage-bage musim ibentasina, tetapi batu karang akan tetap tegak. Pajek ia alu enteguh ras paguh. Jadi sibayangken uga Moria-Moria nande i bas tengah-tengah jabunta, bali ras batu karang si nteguh ah ndai. Aminna pe erbage-bage goncangen reh man bana, tetapi Moria GBKP akan teguh berdiri, memegang iman percayanya, nilai-nilai kekristenan yang dia anut, Dengan demikian, Moria GBKP tidak tergoyahkan. Gelar Moria e pe jadi kebanggaan man banta. Labo kerina diberu-diberu i bas doni enda igelari Moria. Moria e me pernanden si tuhu-tuhu paguh kinitekenna. Jadi i bas Moria berulang tahun enda, harapen jabu, harapen gereja, maka kerina nande Moria i bas tengah-tengah jabuta tuhu-tuhu paguh. Paguh ertina teguh tahan uji. Tahan i bas kerina ngalaken erbagai-bagai ujian kegeluhen. Em paguh. E ngaku kita, adina sinen rusur i bas kesaksian-kesaksian Morianta, erbagai-bagai ujian reh ku bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi lalap nge icikepna Kata Dibata e. Kai si erbahanca kita banci paguh? Si erbahanca kita banci paguh e me keriahen, rasa syukur kita dalam keadaan apapun. Ma e nge ndai ungkapen pemasmur ndai, rasa syukur, sukacita, erdandanken igejapna Tuhan negu-negu ia i bas perdalanen kegeluhen. Jadi, syarat pertama menjadi Moria yang tangguh adalah Moria yang dipenuhi dengan rasa syukur, dipenuhi dengan sukacita, sekalipun situasi la bagi ukurta. Em si erbahanca kita paguh. Ya, aku megati kuidah Moria-Moria e bersaksi. Adina sidah i bas perdalanen kegeluhen Moria, aku lebe secara pribadi melala kal aku kagum nandangi Moria e. Isaksikenna i bas perpulungen jabu-jabu, uga ia ngarak-ngarak si metuana, si sangana sakit, orang tuana, ntahna pe perbulangenna. Ertahun-tahun ia ngarak-ngarak keluarga si sakit. Janah ia pe memeranken berbagai-bagai fungsi. Moria enda ndai pe lit ka nge karirna, pendahinna. E maka ia ka nge si ndahiken dahin-dahin i rumah kerina. Banci sibayangken uga buena tanggung jawabna i bas ngepkep jabuna. Tapi tetap ia idalanina kerina peranna e alu rasa syukur. Ia bicara ia ngarak-ngarak perbulangen si sakit kai nina, syukur. Lit denga pe perbulangen je man arak-araken, puji Tuhan nge, nina. Ia memang latih erdahi-dahiken rumah, tapi bersyukur mbaru rusur gegeh e ibereken Dibata. Erdahin ka nge kita ku kantor, tapi lit denga kesempaten e erdahin pe sungguh sebuah karunia Tuhan. E maka i bas kerina peran enda ndai, ia bersyukur tetap dijalaninya dengan sukacita. Seh makana natap pe kita, paguh nari kal nge nande si Anuah ndai ninta. Em harapen-harapenta nandangi Moria-Moria GBKP. Sigejapken perpulungen ni Tuhan, maka nande e me pribadi si megegeh i bas tengah-tengah jabunta. Rusur sikataken pe, nande e me ingan tunande. Banci sibayangken, inganta tertande la megegeh, ntah nande kita tertande i bas sada dingding. Dingding enda la megegeh. E makana tertande kita je mis sualak. Dehndu sontar dingding ndai kita pe banci saja cedera. Jadi, nande e me ingan tertande ningen adina la kin megegeh, e enggo me cilaka kerina si tertande i je ndai ntah pe anak-anak jabuna si tertande man nande. E maka man kita kerina Moria-Moria i bas kita berulang tahun enda, marilah sigejapken peranta selaku nande ingan tertande kerina anggota jabunta. Ingan tertanda e harus megegeh. Janah kita bersyukur gelar yang diberikan kepada nande e me ingan tertande. Kita sungguh bersyukur, begitu pentingnya, begitu terhormatnya peran kita i bas tengah-tengah jabu. Jadi adina lit kin nande la paguh, enggo me anggota jabu e pe kerina lanai bo jore. Sebagai contoh, banci sinen uga tuhu-tuhu nande ingan tertande, dikune nande sangana sakit. Sakit nande enda ndai pernanden kidekah seminggu siban contohna. Enggo me murde kerina isi jabu e. Perpane pe lanai bo jelas, rumah e pe lanai bo ratur. Bage pe perbulangen stres nge, labo hanya stres erdandanken ndeharana ndai sakit, tapi stres ia menggantikan peran nande ndai i bas tengah-tengah jabu. E makana situhuna, nande ingan tunande nina e, tuhu-tuhu memang peran yang sangat berharga. Baik bapa ntah pe anak-anak harus ngidah enda. Seh makana semakin hari, bapa ras anak-anak semakin mengasihi ndeharana, nandena i bas tengah-tengah jabu, sebab ingan tunande e pe adina la lit dukungen i bas anggota keluarga nari, ia pe lit ka nge enda keterbatasenna. E maka, i bas hari ulang tahun Moria enda, marilah kerina kita anggota jabu ngidah peran nande selaku ingan tunande enda ndai membutuhkan dukungan, topangen i bas kerina anggota jabuna. Anggota jabu me si natang-natang nande. Janah perpulungen ni Tuhan, kita bersyukur i bas hari ulang tahun Moria enda pe, melala kal kemajun-kemajun si idah i bas Moria GBKP. Kemajun-kemajuan i bas uga ia ncibalken dirina selaku nande i bas jabu, kemajuan-kemajuan berpikir uga ia mendampingi anakna, uga ia menghadapi anak ras perbulangenna, lanai ipakena cara-cara si ndekah, tapi matana enggo terbuka, uga ia ngadapisa rikutken kai si ngena ate Dibata. Jadi enda si idah kemajuan i bas Moria. Adina mbarenda, Moria enda pe melala nge la beluh ncibalken dirina. Ia, baik ncibalken dirina i bas tutur kata, bage pe uga ia menyikapi kegeluhen enda. Melala kal si idah genduari kemajuan-kemajuan i bas Moria, pengeranana pe enggo semakin santun, perukurenna pe enggo semakin positif. Ndauh enggo i bas ia nari biak-biak anceng cian cekurak e, aminna pe lit denga sitik-sitik nari, tapi enda sudah banyak perubahan-perubahan di dalam kehidupan. Ia, termasuk pe i bas ia cara, i bas ia ngergaken dirina. Mbarenda melala nge diberu enda la iakapna meherga ia. Ia. Iakapna ia kelas dua ntah pe kelas telu. E makana i bas ia ncibalken penampilenna pe labo iakapna meherga. Adina isungken kin Moria e, mejile nge kapndu bandu ningen adina mbarenda, lo ia pang ngakuisa aku mejile nina. Ia. Tapi genduari, pedena pe Moria e enggo semakin luar biasa, erdandanken kai, pengakuan terhadap dirinya sudah semakin tinggi. Penilaiannya terhadap dirinya sudah semakin tinggi. Seh makana ketika dia bisa menghargai dirinya, otomatis dia juga akan lebih menghargai kalak si deban. E maka enda me enggo reh paguhna si idah Moria e. Apai ka i bas ngalaken kiniseran-kiniseran kegeluhen. Ia, hampir si idah Moria-Moria GBKP. Apai ka i bas ngalaken kiniseran-kiniseran kegeluhen. Moria-Moria GBKP sudah semakin berhikmat. Enggo idatsa tampukna, iperankenna peranna, ilakokenna kai si banci ilakokenna, selebihna iendeskenna man Tuhan. Enda me si idah kemajuan-kemajuan i bas Moria. Aminna bage pe gia senina ras turang, lit denga nge si man pekena-kenan i bas kegeluhen Moria, tapi hidup kita adalah proses. Kita yakin keberadaan organisasi Moria akan membawa Moria semakin tangguh, semakin bijak, semakin mampu memerankan dirinya selaku nande, ingan tunande, ia tiang doa bas tengah-tengah jabu. Jadi, kerina kita perpulungen, kita mendukung Moria secara personal i bas tengah-tengah jabunta, kita mendukung Moria i bas organisasina mulai sektor, runggun, klasis, ras tingkat sinode. Kita berdoa supaya kategori Moria semakin mampu memperlengkapi Moria jadi nande si bijaksana. E maka, selamat ulang tahun man kerina Moria GBKP, i japa pe kita ringan, 63 tahun Moria. Dan mari kita membuat aksi i bas hari ulang tahunta enda. Aminna pe kita i tengah-tengah pandemik, kekelengen Moria tidak pernah pudar. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, kataNdu si ngajari kami, makana Tuhan si enggo mereken kebayaken man kami, Tuhan si enggo natang-natang kami seh maka kami paguh erkiniteken ernalem man baNdu. Tuhan, ajari kami guna ndalanken kataNdu enda, gelah kataNdu e tuhu-tuhu nggeluh i bas kami kerinana. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta 285. Kam me, o Tuhan, pematang geluhku, Kam me puna tendingku. Ceda ateku, sikel ukurku, rembak tetap min ras Kam. RembakenNdu aku, o Tuhan, ku kayu persilangNdu. RembakenNdu aku, rembakenNdulah ku lebeNdu, o Tuhan. Megegehilah, bagiakenlah aku enda kawanNdu. Lembaku aku tetap ukurku, bas neken peratenNdu. RembakenNdu aku, o Tuhan, ku kayu persilangNdu. RembakenNdu aku, rembakenNdulah ku lebeNdu, o Tuhan. Mari ras kita ertoto. Arah persembahen pengataken bujur kami, isembah, ipuji, ipermuliaken kami Kam, Tuhan. Iakui kami kedolatenNdu, maka kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari, kami enda ngendeskenca, ngulihkenca ngenca, o Bapa. AlokenNdu persembahen kami. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen. Pasu-pasu gerejaNdu i bas makaiken persembahen kami enda. Tuhan, ertoto kami man kerina moria-moria i bas GBKP enda, baik secara pribadi-pribadi, bage pe kepengurusen Moria i bas kerina tingkatenna, gelah ngasup ia ndalanken peranna selaku pelayan-pelayan man Moria-Moria kerina. I bas ndahiken dahin pelayanen, idahikenna kerina alu erkemalangen man Tuhan. Ertoto kami nandangi Moria GBKP, gelah ngasup maba kegeluhenna kempak keriahen ras kesenangen i bas Tuhan. Sebab keriahen ras kesenangen kami labo itentuken arah seberapa banyak kepemiliken kami. Keriahen kami rehna i bas Dibata nari. Ertoto pe kami man kerina anggota Moria GBKP. Tambahi lalap kepentaren man anak-anakndu enda, gelah ngasup ia ngaturken jabuna, mbabai jabuna tetap paguh erkiniteken man Tuhan. O Bapa, mekuah min atendu, nandangi kami kerina anak-anakndu, i bas pelayanen-pelayanen Moria pe. Tuhu-tuhu tetap kami banci mpelimbarui pelayanen kami, seh makana kai si lakoken Moria GBKP, mulai wilayah sinode, klasis, runggun, sektor, tuhu-tuhu banci mperlengkapi anak-anakndu kerina. Bapa, ertoto pe kami nandangi jabu-jabu kami kerina, baik selaku bapa, selaku anak-anak, ngasup mbereken dukungen man nande i bas ia memeranken peranna. Itotoken kami pe Tuhan, kerna kegeluhen keluarga-keluarga kami. Ngataken bujur kami i bas kesehaten si tetap lit i bas kami. Bage pe i bas kami ngalaken ntah lit sakit penakit. Ngataken bujur kami sebab Tuhan tetap mbereken gegeh si mbaru. Seh makana kami madan i bas sakit penakit. Ras pe mungkin saja i tengah-tengah pandemik enda, lit ka nge turang senina kami bengket ku bas doni kematen. I bas si enda pe kerina Tuhan, tetap Kam si mpegegehi keluarga. Arah pengalamen-pengalamen enda pe, banci ka jadi pembelajaren man kami ngalaken wabah korona enda. Tuhan, itotoken kami gerejaNdu i bas belang-belang doni enda. Tetap Kam, Tuhan, si mbereken kepentaren, gelah gerejaNdu pe ngasup mbereken pelayanen-pelayanen i bas situasi genduari enda, seh ngawan perpulungenNdu pe iperlengkapi, paguh lalap kiniteken kami. Tuhan, kerna bangsa kami pe itotoken kami. Kam si masu-masu pemimpin-pemimpin bangsa kami, gelah tetap ia ngelai i bas erkemalangen man Tuhan, mbereken dame sejahtera ku tengah-tengah bangsa kami. Guna ndatken vaksin virus korona tetap itotoken kami, gelah kai si enggo irencanaken, ijadwalken pemerintah kami, enda pe terwujud Tuhan, alu bage kami banci nggeluh alu damai ras merasa aman. O Bapa, sampati kami, bereken man kami gegeh, i bas kami ndalani wari-wari kami. KataNdu kap gelemen i bas kegeluhen kami. Tuhan, dengkehkenNdu pertoton kami, ipeseh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bagenda me perpulungen jabu-jabunta. Sampai jumpa kembali i bas PJJ-nta minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita.